Condiment indispensable à la préparation de nombreux mets locaux. Le piment. Le piment qui rentre dans tout lasos et qui rentre dans tout manzé. Le piment fait partie des ingrédients les plus consommés à Maurice. Et aujourd'hui, dans Le Chef, on vous invite à venir découvrir le piment à Belle-Mare et aussi kouma li prezan dan nou gastronomi morisienn. Ici, sous un soleil de plomb, dans le sable, dans l'est du pays, poussent les piments rouges et verts. Le piment, qui rajoute du goût et de la saveur dans nos plats au quotidien, peut être consommé de différentes façons. Cet ingrédient incontournable de notre gastronomie est originaire d'Amérique du Sud. Depuis, il a aussi voyagé aux quatre coins du monde, dont l'Inde, aussi connue comme la terre des épices. Le saviez-vous ? Selon les historiens, le piment à Maurice date de 1740 avec l'arrivée du gouverneur français Mahy de La Bourdonnais. Beaucoup pensent que les immigrants de Pondichéry cultivaient la plante depuis bien avant. Mais quoi qu'il en soit, ce petit fruit explosif en bouche a vite conquis notre île tout en se créant une place importante dans la cuisine mauricienne. À Maurice, il existe toute une variété de piments. Piment long, piment cabri, piment cari, piment pétard, entre autres. La plantation débute au mois d'avril et cela exige beaucoup d'attention. Mo domenn lor piman, laplipar mo plant piman mwa. E la, isi Belle-Mare, isi nou gagn piman kabri, e gro piman lokal nou gagn isi. Avril nou koumans seme, depi avril nou koumans transplante, lerla nou gagn piman isi. E dan novam, desam, isi bel lasesres, parski delo pa gagn, be piman osi pa gagn isi. Depi zin, zilye, septam, oktob, koumsa nou rekolte. Nou bizin get delo. Aroz piman la, pie piman la. E deziem, nou medsinn, nou disel, tousala nou bizin mete, nou bizin gete ki nou manke pou sa pie la. Ena tou kalite pie, enn pie pe sek. Nou fini konn li pe demann soz, delo. Enn pie nou pe trouve li pe vinn zonn. Li pe demann disel, so, medsinn. Be koumsa nou get, nou okip nou karo nou osi. E lakaz, nou toultan nou met zaswar, nou kraze. Parfwa nou met enn tigit piman rouz kraze. Koumsa, koumsa nou manze. Fort et irrésistible, certains le croquent tout frais, d'autres le préfèrent dans les currys ou tout simplement confit dans les chatnis ou sous forme de pâte comme le mazavaroo ou encore le fameux piment limon, une spécialité de Rodrigues. Dans les villages, on retrouve toujours le goût traditionnel de la ros kari quand on écrase le piment. Piman, li akonpagn dan tou nou pla morisien. Nou kapav fer li dan zanr satini, fer farsi, piman kraze, piman tamarin. Si nou fer bann snack, kouma kenn, samousa, tousa, nou kapav kraz enn satini piman. San piman, zot pa pran snack. Parski zot bien kontan manz sa piman tamarin la, mem piman limon. Kan mo fer snack, zot demann mwa zot po limon. Kan nou fer gato piman, nou bizin kraz dal, met so piman, zwayon, kotomili, ditin, lake zwayon e kari poule. Lerla nou fer so ti boul. Bann Morisien bien kontan manz piman, e sirtou kan fer briani, ena met piman dan marinad, me ena kontan li kraze apar. Fer enn bon piman tamarin oubien enn piman limon, li pou bien bon avek sa. Dan tou nou bann pla, nou kapav servi piman, nou koup li, oubien nou kraz li, nou mete. Mem dan vezetarien, enn kofta si, nou kapav servi piman. Les mangeurs de piment le savent bien. Ce n'est pas le feu en bouche qui les empêcherait de pimenter davantage les plats typiques bien de chez nous.